Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Awe ta un produccion di Eagle Eye Media y Eric Alvarez Productions. Un felis mainta, bon siman. Awe nos ta riba djaluna dieseis di november binti binti. Bon, nos a sera as weekend habri siman ku un pali awa, pero mas ku tur kos nos habi siman kisas ami no a tene notisia bon, pasobra mi tabata sa si ku ayera un truck a basha gasoil riba kaminda i ku Práktikamente playa tabata será, pero m'a kere ku e tabata ayera, dus awe m'a lanta anto m'a kue mi direkshon normal, keda pegá den tráfiko, kuminsá hansha paso por ta mi ta yega lat, pero nos ta ei pa nos kompartí e ora aki, pero pensando ku ta riba ku ku nos sa gasoil a basha hopi for di Napa te pasa MCB den playa basha gasoil riba kaminda, dus mi ta kere un tiki santu lo no tabata sufisiente pa por a trata esaki ku a opta pa sera playa kompleto. Dus di yun manera ni di kaya Corona ni di kaya Gobernador Debrot bo no por yega playa. Dus retonde di Sabana, retonde di di playa ta un kaos total i mi ta kere e nos por papia awe di bèrdat ku Boneiru tin fila. Di bèrdat outonan ku no por mobilisá tur kos para ketu paso hopi di nos no tabata na altura ku e situashon ta sigui awe tambe. Pero great ku bo ta sigui nos, un felis meinta na abo ku ta kinan for di Boneiru, Kòrsou, Aruba, Saba, Statia, Sint Maarten, Hulanda, Merka òf kualke otro parti di mundu tambe i abo ku ta sigui nos via e página di Facebook di Dutch Caribbean TV. Danki pa sigui nos tambe riba nos página di Instagram ku ta Awe Bonaire i kòrda semper si bo ke kompartí algu ku nos, bo por hasi esaki atraves di awebonaire at gmail dot com. E awa kai dushi mi ta spera e la duna bo tempu tambe pa bo por a sosegá. Ami ta tin un weekend sumamente drùk. Yen di kos di hasi, pero tabata nesesario pa hasi nan. Dus mi ta spera ku bo ta mei e tempu pa bo por hasi loke bo tabata tin pendiente i pa bo ta kla pa bo kuminsá e siman aki ku ta ku ta e di tres siman di luna di novèmber i kanando asina aki tambe pa nos yega nos fiestanan djis aki ratu normalmente den e temporada aki a kaba nos ta kuminsá prepará i sinti e ambiente di San Nicolas. Pero nos sa ku no ta bai bin un yegada tradishonal, pendiente pa sa si kiko ta bai bira p'e aña binti binti aki, pero nos na awe ta kla i den esfera di Pasku pa asina nos por bai selebrá e dianan di fiesta ku ta aserká. Mi ta spera bo tambe a kuminsá sinti e good vibe kaba pa ku esaki. Awe ta dia dieseis di november, dus awe tambe Statia ta di fiesta pasobra nan ta celebra nan dia nacional, pues for di djakinan tambe congrats to all the stations riba nan dia oficial nacional pa cu awe. Bon, nos tin pa duna bo nos updatenan di di casonan di covid diesnuebe na Boneiru. Nos a cera siman cu un caso activo con nos ta awe. Te ku fechanan ofisial di ayera, djadumingu diesinku di novèmber, ta indiká nos tin tres kaso aktivo na Boneiru. Tin un total di 2.527 tèst ku a wòrdu hasí, di kual 2.389 ta negativo, 138 kaso positivo, 132 persona a rekuperá i tin 24 persona den karantera i sero persona hospitalisá. Pues nos tin dos kaso positivo mas ku a bin aserka den transkurso di e wikènt i manera nos òf mayoria di nos por sa kaba e kasonan aki ta bin for di Departamento di Finansas di OLB. Pues segun komunikado ku a sali di gobièrnu e persona e personanan tambe infektá ku e vírus di korona no a forma peliger pa komunidat. Pero e yamada ta keda ku si bo tin kualker síntoma relashoná ku Covid 19 pa bo tuma kontakto ku bo dòkter di kas òf tambe yama e number di telefòn 0800 0800. Riba tur kos, e parti mas importante ta pa nos kuida nos mes. Dus mantené bo mes na higiena personal, kòrda laba bo man, tene distansia sosial, kòrda no ta kaminda tin aglomerashon di hende i si ta nesesario usa bo tapaboka. Bon, na Kòrsou esei a kaba for dje awe ta obligatorio pa hasié, pero nos ta bin ku mas informashon riba esei un bes aki. Bon, nos ta drenta asina tambe den nos tópiko di awe. Nos ta kombersá djis aki rato ku nos invitado ku ta Joel Clarenda Candelaria i nos tópiko di awe ta homoseksualidat. Bon, despues ku mi ta kere mi produktornan ke kibra no ta abuso pero tur tipo di tópiko nan ke bai trata i sigur mi ta hengreet ku nos por trata esaki mas ku tur kos ku nos haña un persona homoseksual ku ta dispuesto pa papia for di su punto di bista, su eksperensianan, pero kon e tambe ta biba su dia dia. E ta importante pa nos ban wak dikon tin tantu no aseptashon pa homoseksualidat. Kiko ta e guera ku tin entre e mundu hetero i e homoseksualidat? Homoseksualidatnan. Pues esei sigur ta algu ku no ta tur parti na mundu ta tolerá i sigur no ta aseptá. I nos sa ku entre otro na Siria, na Iran, e partinan oeste aki di mundu no ta aseptá homoseksualidat. Dus no ta kuestion ku nan ta toler'é anta bo bida, bo tin derecho, no, pa nan ta hòmber ku muhé ta eksistí i si bo ta homoseksual tin tin konsekuenshanan grave ku ku ta pasa, no ku por pasa, pero ku di bèrdat ta pasa. I pa nos por trese i papia abrí riba e tópiko aki, nos ke bai kompartí huntu ku bo e video ku ta ilustrá kon ISIS ta tira. Eric, bisa mi. Kon muchanan ta definí homoseksualidat? Nos ta kuminsá ku e muchanan promé? Sí. Ma kere bo ta wara esei pa último? No? A wèl bon. Oké, bon. Nos ta bai kuminsá djabou bai ariba, Eric ta splika mi aki. Bon, nos a kuminsá kon e muchanan ta deskribí homoseksualidat. Abo Eric puntra bo yu kiko ta homoseksual, homoseksualidat, òf splik'é mes kiko homoseksualidat ta? Pues en todo caso nos tin un video cu nos ke comparti cu par di mucha mericano si a tribi di duna nan opinion kico pa nan ta homosexualidad. As you know, the um, Supreme Court decision on Friday in favor of same sex marriage is controversial. Some people just don't like it, they don't believe in it, they don't think it's right. And one of the most common arguments you hear is, How do I explain this to my kids? And it's a good question. At the very least, it's a fair question. You wonder if children are sophisticated enough to wrap their head around something like this. So we went out on the street today to ask kids what they think and what they know. And here they are. Kids share their thoughts on same sex marriage. Could you tell me what gay marriage is? It's when two men and two women get married. So is it when four people get married? No. Could you tell us what gay marriage is? I know nothing about that yet. You don't know anything about it? Why would anyone want to get married? Because they love each other and they just feel a connection, I believe. Do you think it's a good thing? Yeah. Do you know what makes somebody gay? Yeah. What? I got a broken leg. No. When should two people get married? And at the afternoon. That's a good time to get married. Do you know what marriage is? Yes. What is it? It's when a husband and wife get married. So what do you think gay marriage is? When a boy and a boy get married and a girl and a girl get married. Oh, you're right. Do you think that's very hard to understand? For some kids. But not for you? No, not really. Do you think anybody should be able to get married? If you're old enough. Oh, you're very wise. Do you want to get married? Yes. When? When I'm 30. Why would someone want to get married? Because they're pregnant. Because they're pregnant? Could you tell us what gay marriage is? Where a boy marries another boy. Okay, and could it be when a girl meets or marries another girl? No. Just a boy meeting another boy? Yeah. Wow, what would it be called if a girl married another girl? Lesbianism. Do you think anybody should be able to get married if they want to? Yes. How come? Well, because if they want to, they should be able to. Would you want to get married? Not really. How come? Because when you get married, the other person is entitled to any money the other person has. So it's a financial issue for you? Yeah. He's fiscally conservative. Ora. Bon, importante pa nos wak kon e muchanan tambe ta reakshoná riba e pregunta kiko homoseksualidat pa nan ta, anto ta great pa mira nan ones nan kontestanan honesto. I tambe bo por diferensiá mesora kua ta esunnan ku nan mayor a papia ku nan over di e tópiko aki i kual no sa mes di kiko nan ta papiando kuné. Bon, nos tin otro rekomendashon di awe pa bo tambe ku ta Moonlight. Sí, Moonlight ta un pelíkula, manera semper nos ta purba pa nos rekomendashonnan kuadra ku nos tópiko di dia i awe nos ta rekomendá bo pa bo chèk e pelíkula Moonlight. What you, what you looking at me like that for? What, man? Come on, you just drove down here? Yeah. Who is you, Sharon? For a long time, try not to remember. Try to forget all those times. At some point, you gotta decide for yourself who you gonna be. Can't let nobody make that decision for you. You gonna tell him why the other boys kick his ass all the time? What's wrong? I'm good. No, I done seen good, and you ain't it. Remember the last time I saw you? You're my only. I'm your only. No, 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 no. You gonna listen. To who, Ma? Huh? To you? Who is you, man? I ain't seen you in like a decade. It's not what I expected. What did you expect? Pues asina, check Moonlight i pa bo por haña mas idea mas profundo kiko ta pasa i sintimentunan ku ta biba den un persona homosexual. Bon, awor si e momento pa nos ban presenta e video manera mi a indica na kuminsamentu ku entre otro na Iran, Siria i e partinan oeste di mundu nan no ta asepta ni tolera homosexualidad. Pues akinan si bo ta un homosexual bo no por skonde, simplemente bo tin ku hui. I kiko nan a hasi? Nan a disidí ku nan ta likidá, mata, hòmbernan homosexual. Ban chèk'e. Life for gays in the Muslim world is difficult as it is, but in the areas where ISIS rules, the retribution is beyond cruel. Now, again, ISIS images meant to shock and to terrorize have been distributed, and more examples of their inhumanity are on display. This time, it has perverted justice against gays in both Syria and Iraq. The names of those Arwa Damon spoke with for this report have been changed and their identities concealed. These stills, dated March 2015, purport to show a man being thrown from a building. According to the last caption, he was also then stoned to death. His alleged crime being gay. These images were posted by ISIS in its stronghold of Raqqa. This series as well, from January, show an older man seated in a chair and then tumbling to the ground. Also in January, these from ISIS in Mosul, 2 men murdered in the same manner. In all the photographs, dozens of people are seen watching the killings, seemingly unfazed. Noor, a gay Syrian man, says that makes the atrocious act even more nauseating. And their facial expressions are really scary because they are not even scared of what's going on. They may be a little bit excited or maybe happy to go to get rid of homosexuals in the, in the, the in the city. Syria was never a nation that accepted its lesbian, gay, bisexual, and trans community. The country's laws criminalize homosexual acts, punishable by up to three years in prison. Since the revolution turned war, life for Syria's LGBT community has become even more dire. It was not ISIS that forced Noor to leave Syria, well before ISIS emerged as a significant force. In 2012, Noor saw this video. This is the only frame that is not too gruesome to show. The video depicts two men being beheaded. They're accused of being spies. But then towards the end of the clip, a voice references a verse from the Quran. And Noor says when he heard that, it became one of the main reasons why he decided to leave. According to the posting, the video was filmed in Idlib, Noor's home province. There's a very specific verse would say like only this sin of homosexuality would shake the, the throne of God. So whenever we hear this on video or on, on audio, we know exactly that this meant for gay people. It was the moment of clarity, a moment of understanding that this this place within is not safe anymore. Sami and his partner consider themselves already married. They fled after Sami's family found out they were together, and a car tried to run them over. Two hours later, Sami's phone rang. There was a man that was first he said this time you could you could have make it and you survived, but the next time you will you will not. In Istanbul, the couple lives in shared housing with other Syrian men. When the ISIS photos emerged, one of their Syrian housemates made a sickening comment. Uh, he made a very absurd joke about uh, he was so so amused and he has so much fun watching uh, homosexual and he he say now uh, gay men can fly. Fear of persecution continues to haunt them here. Bon esei ta duna nos un bista kon bon nos tine e banda aki di mundu. Pero mas aki rato nos ta kombersá den nos sekshon di entrevista ku nos invitado riba e topiko aki mas amplio. Bon, manera mi a indiká na kuminsamentu, awe ta e dia di Stacia, pues si akinan tambe mi ta manda un pabien na Stacia kompleto, na famia, na Ruen, na tur konosí ku mi tin ayina, na Christina, boso tur Gregory, pabien ku boso dia A di Stacia awe dia dieseis di novèmber. Awe tambe ta hasi apertura di siman di empresarionan. GW Bonaire, dus Global Entrepreneurship Week Bonaire, a kuminsá ayera ku un pre-opening kaminda sierto komediantenan a mustra ku ta posibel pa bo por hasi negoshi den e tempu aki di un forma diferente i awe e apertura ofishal ta kuminsá mitar di nuebe djes djis aki ratu bo por chèk riba nan Facebook òf sí riba nan Website, www.gewbonaire.com pa bo por sigui esaki tambe live di mes despues di nuebe or ora nos kaba awe. Bon, bo por check esei i ainda bo por mira tambe nan programa di e siman di empresario. Bon, Kòrsou a registrá 410 kaso aktivo di Covid 19 i tabata indikashon pa ayera Prome Minister di Kòrsou Eugène Rhuggenaath yama un rueda de prensa pa indiká ku ta bai eskalá atrobe e medidanan, loke ta nifiká ku ta bai bin un toke de keda ku ta kuminsá for di awe nochi nuebe or i e toke de keda ta di nuebe or djanochi te ku mitá di sinku di mahinta. Kaminda nos na Boneiru a kuminsá deskalá, nos a registrá tòg dos kaso èkstra di Covid. Duna nos e kaso aktivonan na tres, pues nos ta wak mi ta kere si nos por sigui kuida nos mes i asina konhuntamente kuida otro, nos por sigui tene e kasonan di Covid na Boneiru den kontròl. Pues esei ta importante pa nos hasié. Huntu, kuminsá na bo mes pa asina huntu nos por kuida otro. Bon, ta duna mi e momento pa nos presentá bo tambe nos pronóstiko di tempu bálido pa Boneiru for di awe djaluna, dieseis di novèmber te ku mañan djamars, diesshete di novèmber binti binti. Awaseru tin sigui yobe? Parse ku si. Tempu ta parsialmente te hopi nublá i lo tin algun awaseru, posiblemente ku mal tempu. E temperatura máksimo lo ta aproksimadamente 31 grado Celsius i e temperatura mínimo mas o ménos 25 grado Celsius. E bientu ta supla oos i ta predominantemente moderá. Durante di awaseru tin chèns pa ráfaga te aproksimadamente 60 kilometer pa ora i bientu por bin ademas di direkshon variabel. E altura di ola ta entre un meter pa un meter i mei i e altura di ola ta bálido pa laman grandi. Pues, nos a keda un tiki yobida mas i un tiki mal tempu, Dios tene bo nota di esaki. Nos a bai pa un pausa rápidamente asina pa nos invitado Joel Candelaria por drenta pa asina nos por bai kòmbersá riba nos tópiko di awe, homoseksualidat. Bèk un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Pa kurso di Public Speaking, Public Relation, Presentation Techniques, Interview Techniques, un bon team building, bo promoshonnan na nivel, Eagle Eye Media, communication at its best. Brandaris Café ta ofresé un variedat di desayuno i lunch. Bo por haña pan drechá, sòpi, snacks i e famoso panini. Pa e mihó servisio i kalidat, pasa na Brandaris Café di djaluna pa djasabra di mitar di shete meinta pa dos or djatardi. Inmortalisá bo momentu, bo kasamentu, bo momentu importante ku bo yu, un potrèt kulinario òf bo vidio pa promoshoná bo empresa. Pa tur esaki no tin mihó ku Eric Alvarez Production. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta kontinuá den bo awe riba e djaluna aki, habiendo un siman ku un tópiko ku hopi persona di ku mi sieg nee. Wak mi invitado tambe ta bisa mi la yen di di WhatsApp pa manera oh great! No, great ku bos ta reakshoná i ku amor nos ta hasié tur dia atrobe. Na mi kontinuá ya nos no ta kita niun sekonde for di e entrevista di awe ku nos invitado Joel Candelaria. Joel un felis meinta, bon siman i bon bini den awe. Danki Signe ku mi por ta aki nanan anto papia ku bo over di un topiko asina ya tòg grandi anto bunita mi daña. Eksaktamente. No, great ku bo a Tuma e kurashi pa bin papia ku nos, anto ku nos tòg por tin fo'i un perspektiva di un homoseksual kon kon e ta, kon abo ta eksperensiá esaki, kon abo a eksperensi'é i kon bo ta mira e futuro di e tópiko ku nos tin awe di homoseksualidat. Joan, nan mi kuminsá kòrtiku. Nan mi bisa esaki promé, nos ta papia un tiki papia hulandes, dus ok, Joel ta papia un tiki papiamentu un tiki hulandes i kisas mi tambe ta hasié, pero pero pa e ta un tiki mas fásil pa abo. Konta mi kòrtiku asina si mi puntra bo ken ta Joel? Sí, well, Joel, ami ta Joel Candelaria, mi ta nase na Kòrsou, i nan tambe mi a biba te mi ta tin kasi diesdos aña di edat. Sí. Ya, mi tata ta yu Kòrsou, mi mama ta hulandes, anto mi tata bin fayesé ora mi ta Chikitu. Dus asina eigenlijk ja, nos a skohe di komo famia bai Hulanda na ora mi tabatin kasi diesdos aña di edat. Sí. Anto ja, asina eigenlijk mi a bai Hulanda huntu ku famia, mi a studia einan, mi a studia International Business and Management Studies. Ja. Anto mi a spesialisá den branding ku esei, dus mi gusta marketing ku communications. Anto ja, despues ku mi a kaba mi studia, Mi tabata sinti ya kaba ku mi mester bin bek e islanan, pasobra einan ta sinti komo kas pa mi, no na Hulanda. Dus mi a haña mi mes den un tiki un identity crisis, where do I have to live? Anto ora mi a kuminsá mi kariera mi a kuminsá akinan na Boneiru, dus mi a bin komo un top trainee. Anto mi a kaba e traineeship, anto awor aki mi ta traha na OLB den departamento di komunikashon. Ok, hopi great. Bon, in a nutshell esei ta Joel. Awor, biniendo riba nos tópiko di awe mehinta, e promé pregunta, fo'i bo punt di bista Joel, kiko ta homoseksualidat? So bo ora nos a wak e muchanan, i ora mi tambe papia ku mi yunan, nan ta bisa bo si ora dos hende hòmber ta huntu òf ora dos hende muhé ta huntu. Esei ta korekto? Ya, si nan ta huntu, ya kaba mi ta haña ku nan ta basta den un fase avansá di di homoseksualidat. Mi ta haña ku homoseksualidat ta Mi mester bisa si mi por papia pa mi mes so, pero den claridad pa mi e ta e, como ta bisa, aantrekkingskracht. Sí, e atraccion. Sí, e atraccion sexual y romantico, pero tambe e, como ta bisa, ya, e e actonan, e daden cu bo ta haci. Dus bo comportacion, bo a bisa asina, comportacion y e atraccion. Romántico y tambe sexual. Ok, atraccion romántico sexual na un persona di e mesun sexo cu bo. Sí, esei ta e laatste parti. Ok, awor hopi bia bo ta tende hende homosexual ta bisa ami a nace homosexual. E ta e ta korekto? E ta algu ku bo ta sinti manera for di chikitu? E ta. Pa mi sigur, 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 sigur ku si. Anto tambe pa tur homoseksual ku ami konosé at least. E ta algu, e ta un pregunta mi ta haña, mi ta komprondé ku hende tine, pero pa ora bo ta un homoseksual anto hende ta puntra bo òf hopi di hende diferente ta bin puntra bo esei. Na un momento bo ta yega asina e punto ku bon pero. Abo a nase heteroseksual tòg? Anto un hende a bin puntra bo, Bo a nase heteroseksual? Pasobra e no ta un skoho ku kiko bo seksualidat ta. Anto esei ta hasié un un perspektivo interesante pa dos partido ku un punto di bista hopi otro den bida hasi un pregunta asina na otro. Dus ya, pa mi, ami a nase asina, anto esei ta hasi pa mi tambe ku mi ta mi mes eigenlijk. Anto esei ta e parti fásil di bida, anto bunita tambe, pa bo siña keda bo mes. Anto den bo seksualidat tambe ta parti di bo identidat. Anto ya, bo identidat bo no por skohe kiko esei ta. E ta loke ta. Sí, sí. Eksaktamente. Pero awor na ki momento bo a realisá ku bo tin atrakshon romántiko i seksual, manera bo ta bisa esei no bunita, pa e e mesun sekso ku bo? E ta algu pasobra ku bo ta tende hopi historia. Gainan for di sinku, seis aña ta bisa ku. Sea nan ta homoseksual òf nan no ta, nan a nase den e kurpa robes, ta hopi di e historianan ku nos ta tende. Pero fo'i bo punto di bista i bo eksperensia, Joel, na ki momento aba ripará ku, ah, oh, mi gusta guy? Ya, eigenlijk e tabata un basta un, ban bisa un un journey largu pa mi. Ami mes ta tin mi promé relashon, ta kere mi ta. 24 aña mi ta Tabata tin. basta grandi. Sí, sí, basta grandi. Pero promé ku esei sí mi tabata date her en der. Dus den e trayekto ei di mes el a kuminsá ku bo ta orientá komo hóben, bo ta bezig ta ya bo ta ontwikkel, bo ta desaroyá na hopi frontnan otro den bida. Anto na un momento tambe bo ta yega na e parti seksualidat i amor. Anto bo ta bai eksperenshá esei otro den bo bida. Anto pa mi esei a kuminsá ku mucha muhé. Anto den esei ya m'a m'a haña mi mes tòg na un manera ku mi no por a sera emoshonal ku un hende muhé na e manera ku mi tabata sinti ku mi ta tin mester di dje sí. Anto nunka mi tabata ègt komprondé esei, paso mi tabata hasi tur e kosnan, e reglanan di oro bo por bisa, di date. Ta romántiko, Bo ta duna kumbe strap bo plan. atenshon. Sí, tur eseinan. Anto esei ta lógis di mes paso bo ta wak den bo den bo omgeving, anto bo ta ripará kiko otro hende ta hasi, anto bo tambe ta bai haña sa kiko eigenlijk ta pas ku bo. Anto den esei manera mi a bisa mi tabatin 24 aña di edat ora mi promé relashon serio eigenlijk a ègt Dus no ta asina inisiá. ku ora abo tabata wak e sekso femenino bo tabata bisa iu. No, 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 no. E no ta algu ku ta manera sinti manera yii, ugh. No, ta ta hendenan ta, nan ta Dus bo por bunita, wak nan e ta sekso femenino ora ki sexy tok bisa tambe. manera oh e peiki ta cute. Sí, pero mi no ta sinti un un ban bisa un Mi no ta atra E atrakshon seksual atraccion ei seksual, e parti romántico romántico ku mi no ta manera t'ei. oh wow mi ke Ok. bo asina den mi kurason na un manera ku mi por duna mi mes kompleto na bo por ehèmpel ku ta ègt un un e parti esensial di un relashon si bo tin ku un hende anto e parti seksual tambe ya mi kurpa no ta reageer riba dje ku mi ta manera an konfirmá ami gusta e e sekso ei dus e nan a haña mi mes den un ya semper nan ta yama un identiteitscrisis pero pa mi nunca tabata sinti como un crisis echt mas gewoon un orienteer moment Sí, ta mas un journey. Sí, sí. Juist. Ban Dus ya. explora ta kiko e kos aki ta. Ya, ya, ya. Ok. Anto na e parti ku ya ku mi tabata asina di ya como bisa Na e na ora mi ta mi a yega 24 aña di edat mi a drenta den un fase ku mi kier a kaba hopi kos pa mi sigui na e siguiente kapitulo di mi bida. Ok, dus bo ta den e cross crossroad ei na 24 aña. Sí, sí. Ok. Anto e ora ei mi a papia, mi ta tin un kombersashon ku mi ruman hòmber, paso eigenlijk ya tur kos tabata logra menos e parti relashon, anto el a bisa, Joel mi ta sinti ku bo no ta tumando amor serio den bo bida. Anto ora m'a para na e para einan kuné, anto nos tabata bezig ta ya evaluá e punto ei den mi bida. Anto e konosé mi hopi bon, dus m'a balorá e palabranan ei di dje sí. M'a kuminsá bin realisá ku mi no tabata ni kere den amor eigenlijk den mi bida. Mi ta tin hopi eksperiensha òf ya ehèmpel rondó di mi. Ku a eigenlijk duna mi un punto di bista, Joel, bo por sigui sin amor tambe den bo bida, bo sa? Anto, por ta bo ta score un zeven uit de tien ku felisidat en en general, pero tin hopi kosnan manera relashon ku no ta bai bon, hopi problema na kas tin, hopi ehèmpel asina i mi a kuminsá wak ku a pone mi eigenlijk skohe di no kere den amor Dus mes. eigenlijk bai afkeer pa loke ta amor, pasobra bo no tabata mira ku e ta funshoná rònt di bo. Dus era bo por pinpoint un momento ku bo ta bisa, ey, bo sa ora mi ta tin shete, ocho aña mi a realisá ku eigenlijk ora bo tin bintikuater aña. Sí. No, den e parti bo por bisa, dus romántico mi tabata splika awor aki, pero e parti ègt seksual, mi por bisa ku den mi tienerjaren mi a ripará ku mi no tabata tin un afkeer di hende hòmber su fysiek. Dus mi no tabata sinti mi mes manera attracted, mi no tabata chase tampoko, pero mi no tabata sinti mi mes manera hey, houd afstand van me. Anto e ora ei bo ta haña situashonnan por ehèmpel. den sportles, gymles na skol. Mi a kòrda ku na Kòrsou mes e klasgenotennan hulandes ku a bini, nan ta kana rònt gewoon sunu den kleedkamer bai baña ku ko anto bin bèk. Tur e gainan di Kòrsou no ta hasi esei. Dus nan tur ta manera un tiki. Reservá. Sí, hopi mas reservá. Anto nunka mi por a ègt lesa e ora ei e parti di seksualidat, kon pa aktua, anto kon pa ekspresá bo mes den esei. Anto mi a haña mi mes den esei eigentlik hopi mas lat den mi bida, ku ora mi a ègt kuminsá, ya, eigentlik tuma amor na serio den mi bida, mi a haña mi mes a kuminsá desaroyá den e parti seksual tambe. Anto esei a pone un, un, ya, un, e kapítulo nobo eigenlijk den mi bida kuminsá sin mi mes a ègt ta tin kòntròl di dje, paso ta gewoon mi A drenta identidat a gewoon kuminsá rollercoaster gewoon desaroyá. anto. Sí. Bo di laga nos bawa unda esaki ta bai Ya, hiba. ya, korekto. Awor hopi bia bo a bisa tambe ku bo tata muri na yòn, Ya. bo ta tende di ekspertonan ta bisa, ok, ta falta di e presensia maskulino den bida di un hende hòmber, ta pone ke ta tin e falta di atenshon, amor ei ke ta bira homosexual. Abo ta experiencia asina? No, mi no ta experiencia asina. Ok. Mi ta comprende si cu semper por tin, bo por analisa un pueblo anto haña sa cierto patrono por ehempel, unda bo por haña un tipo di hende, pero e parti sexualidad mi no ta wak e ta conecta at all cu mi tata cu el a fayece mas tempan. Si mi sa cu ya, Ya, hoe moet ik het zeggen? E ta un, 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 e ta hendenan ku bo a menshoná ku tin un bida basta serio. E ta e un kos a pasa den nan bida ku a pone nan punto di bista focus hopi mas riba nan mes. Ken nan ta? Kiko nan tin mester di dje? Anto para p'e tambe. Anto esei si mi por mi por komprondé ku tin mas hende ku ta mas serio ku nan seksualidat, ta onesto ku esei mi kimen tambe, pasobra tin hopi hende ku tin un un ya komo ta bisa nan no ta manera ami mes no a tuma mi mes na serio den amor pa tantu aña asin'ei, tin algu mester a pasa ku mi ku a ègt para mi mundu even, anto a bisa mi Joel bo bida no a kaba. Check, paso amor tambe ta pa bo, anto e ora ei mi haña mi mes ta relax, anto mi a tuma mi mes na serio den esei. De serio, bo ta bisando mi ku tin e personanan ku ta bira homoseksual na grandi, sinkuenta, 55 aña, ta pasobra ta e ora ei nan ma nan a bai dig deep Ami anto mes ta pa kere ku si, esei ta pa un. saka e real Si. Bo nan. seksualidat, bo mester wak asina e seksualidat, si ami no ta wak seksualidat komo an homoseksual ku heteroseksual. Ok. Seksualidat gewoon ta un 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 spectrum hopi amplio, anto mi ta wak e komo un desaroyo ku ta keda sigui pa henter bo bida. Un ehèmpel ta un hende ku ta seksualmente aktivo no nesesariamente gusta e mesun kosnan ku e ta hasiendo komo adulto, ban bisa den su tienerjarennan, anto si ora e ta kuarenta, por ehèmpel. E ta un desaroyo, bo ta keda kambia, bo tin fases asta den dje, anto esei mi ta haña ta algu ku E ta hopi natuurlijk eigenlijk. Zeker tur hende. Pero bo sali di di ta homoseksual ora ki por ta den futuro bira heteroseksual? Ah no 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 asina mi no ke men pero por ta si esei ta e e desaroyo di e hende ta den su man pa sigui ku su identidat anto ta ta honesto ku su mes den esei. Esei ta importante. Joel nos tin bai pa un break pero mi ke laga e pregunta aki den aire. Kon abo ta mira aseptashon di homoseksualidat den nos komunidat. Bon, nos bai pa un break televidente, ora nos ta bek, bo tambe pa bo check bebe un tiki awa, un tiki koe bebe, un te, un koffie. Bin bek aki un dos minuut pa nos sigui den nos entrevista di awe ku Joel Candelaria. Bek un djis. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. MC, MC, ta keda bin e kosnan great. Paga ku Bankomatiko, haña Plan Malis tambe un bei. Ey, na mi dos tres kos mas bai bai kuné. Un manera nobo, rápido i sigurá, ta di MCB ta. E futuro mes, paga sin kontakto mes. Tap tap, paga fast fast, bo ta tap tap, mi ta tap tap, tap tap, paga fast fast. Keda kla rápido. Bo ta den sintonia di Dutch Caribbean TV. Bon, nos ta continua den nos seccion di entrevista di awe riba e djaluna ki dje seis di november cu nos invitado Joel Candelaria. Mi ke yama un bon dia, danki pa boso sintonia na Ivy, na Norisa, na Ariane, Judith, Janine, danki pa boso comentario. Kòrda bon si boso tin pregunta tambe, boso por hasi nan a traves di e live streaming ku nos tin riba Facebook. Anto mi ta hasi Joel nan. Bon, so ke men nos ta ei pa otro. Joel, e pregunta ku nos a laga den aire prome ku nos ta bai break ta, bo komo ta mira e aseptashon di homoseksualidat den nos komunidat? Laga nos tene un ratu na Boneiru. Paso hopi bia of e e e impreshon ku mi ta haña i loke mi ta tene hendenan ta bisa ta, ah, e ku e Hulanda fe di nos a bira parti di Hulanda, nan a bin obligá nos aseptá e hendenan ei. Kon abo ta eksperensi'é? Wèl, mi ta haña un bon punto di bista ku bo a trese dilanti ei. Mi ta mi ta rekonosé mi mes den esei aki na Boneiru. Paso ku hopi amor den mi kurason mi ke bisa ku Boneiru a desaroyá basta un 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 pida kaba, bo por bisa, den akseptashon di homoseksualidat na e isla aki. Pero nos tin hopi mas trabou komo komunidat pa hasi pa yega na ègt un un punto ku nos por bisa equality for all. Paso e e ta e ta un tabú te ainda akinanan, anto pa bo kibra un tabú ta tuma hopi esfuerso, no di un hende pero di un komunidat huntu, anto esei tambe ta pone ku tur hende tin su parti di ya, ku Sí, nan nan tin e kada hende tin ku pone e piedra pa por forma e totalidat. Ta huntu nos ta Boneiru, dus si nos bisa komo komunidat nos ke akseptá homoseksual Como equal, anto ya e ora ei tin un trabou pa hasi, anto nos Pero mester Eric, para kiko kuné. falta den bo punto di bista atrobe? Mi mi ta keda bis'é for di Joel su punto di bista paso e por papia pa e otro homoseksualnan, e por papia pa e. For kiko fo'i bo punto di bista e ora ei bo ta mira ku falta pa bin e igualdat ei? Boso por kasa, boso ta wòrdu aseptá igual, no? Sí, No sí, tin sí. diferensha entre un matrimonio hetero òf homo. Dus kiko mas No, fo'i bo den, den lei, eksperensia? pa lei bo por bisa ku Boneiru a hasi un, un stap masha It's a grandi mes. paradise. Sí, sí, sí. Dus riba papel tur kos ta mustra basta, basta nèchi. Sí. E parti ku ami ke men mas ta e parti di e society. Nos como hunto cu nos ta bisa nos ta Boneriano, pakico nos ta para eigenlijk? Esey no ta para den ley necesariamente, ta hunto nos ta decidi kico e e identidad di un pueblo ta. Anto den esey ya, kico falta? Ami ta haña cu paisnan cu tin un cultura hopi masculino, e ta mas dificil pa un homosexual biba eynan, anto ta parti di e comunidad manera tur otro hende. Ku ta biba den e kultura ei. Pero mi ta haña ku aki na Boneiru mi a haña sierto eksperenshanan ku a konfirmá pa mi tòg ku Boneiru no ta asina leu ku mi por bisa. Mi ta sinti mi mes kompletamente sigur i akseptá. Un Kuminsá ehèmpel. komo zeg nee mi tin un puntra bo. Sí, un ehèmpel. Maske ta unu. Kiko Mi ta tabata un dje kana riba eksperensianan? kaya un par di luna luna siman pasá. Sí. Anto un pick-up a pasa ku algun hóben ku adulto aden. Anto mi tabata kana gewoon den un outfit rustig normal, pero nan a haña un tiki femenino. Dus nan a grita, Ey, nechi bo ta, pst, pst, ey, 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 homoseksual, homoseksual. Anto asina e mes e auto ta pasa, esei no tabata un compliment ku nan a duna mi. Nan tabata hasi un, un, un. Un beetje grapje over di ami asina ei. Anto mi ta komprondé ku si bo no a para ketu kiko bo ta hasiendo ku un otro hende ora bo ta habri bo boka asina ei, ku ya bo ta hende. Dus er moet ruimte zijn om fout te maken en mens te zijn. Anto e ora ei bo por bisa algu asina ei, pero e ta dañoso pa bo trata otro asina ei. Pasobra ami ta hasi net net nada ofensivo na e otro hende, mi ta djis mi mes, pero. Bo ta, bo ta oordeel. Kiko ta e palabra pa oordeel? Mi no por a yemi tampoko. Si. Bo ta husga. Si. Of si, bo bo ta kondená, bo ta. Dus sin pidi, ma Si un e mi otro, mes si un un husga. televidente por sa kiko ta oordeel eksaktamente na papiamentu, mand'é pa mi den e chatbox aki anto nos por, E lo ta nos gri. por kom, nos por informá i eduká Si. otro. E e loke bo a trese dilanti aki na ehèmpel, e ta hiba bèk na edukashon. Na skol, informashonnan na kas. Dus nos tin ku bai un tiki mas. Sigur, sigur. Komo, Patras. komo, komo hende, nos a haña nos mes den desaroyo asina e yama na hulandes emancipatie. Sí. Mas tantu bia kaba. Por ehèmpel, pa sklabitut, pa hende muhé. Sí. Anto te ainda e desaroyonan ei ta Sí, e bai. gueranan ta kaba. Bo ta komprondé? Sí. Dus den esei pa seksualidat. Manera mi a bisa, homoseksueel ta un parti di un un spectrum grandi di tiponan di seksualidatnan ku tin. Tambe tin por ehèmpel hende ku no tin e nesesidat pa ta ku un otro hende. Esei tambe ta un otro un seksualidat. Dus pa nos kuminsá wak e e e spectrum ei komo algu normal den nos ser humano, Esei ta e desaroyo ku ami ta haña ku ta falta un tiki te ainda na Boneiru, pero nos ta den dje si, anto spesialmente na hóbennan na skol manera bo a bisa, m'a ripará ku tin hopi mas atenshon p'e paso e hóbennan tambe ta bes ta desaroyá nan mes den un kultura hopi mas internashonal ku e e aspekto di seksualidat tambe ta ekspresá hopi mas, nan ta papia over di dje, nan ta mas kómodo di papia tokante dje, anto aktua tambe. Na nan mes identidat seksual. Anto esei mi ta haña bunita desaroyo, pero nos komo Boneiru no mester keda patras, nos tambe mester tei presente den esei, anto investeer den esei. Sí, pero kon bo ta pone e balansa? Pasobra tin kaminda bo ta bo ta mira ku e ta manera wòrdu imponé. Mas ku djis laga, manera abo a konta awe bo eksperensia ku el a desaroyá i bo a realisá, ey, esaki ta ken mi ta. Dus kon bo ta hasi yega e balansa pa duna e informashon pero ku e no ta bira imponé riba riba e mucha pero mas dun'é e opshonnan seksual ku Sí. Mi ta kere e ta E parti imponé ta algu ku mi ta haña tambe den e parti heteroseksualidat tambe ta bai robes tin bia den e desaroyo di un mucha. Ku nos por pone por ehèmpel un mucha muhé nos ta imponé riba dje ku e tin sierto tarea den un relashon, un posishon, anto e no tin mag di desviá di esei. Anto e mes un ya bo por bisa. Problema ei ku ta desaroyá. Mesun patronchi? Sí, tambe ta kai riba esaki, e tópiko aki. Ora bo tin un mucha sintá dilanti bo anto bo ta bisa gewoon, Konta mi di bo mes, ken bo gusta, ken bo stima? Tin chans ku e mucha lo gewoon bisa bo e stima un mucha di mesun Sekso kuné. sekso. Anto ora nos komo, ya, hende grandi ta siña e mucha ku esei ta robes, Ta kiko eksaktamente nos a hasi na e momentu ei? Pasobra e muchu ta, e ta puro, e ta su mes. E no sa. di kosnan malu ku bon, na nos a siña nan kiko ta malu ku bon, anto nos mester ta hopi konsiente di esei, anto aktua responsabel den esei tambe. Dus ora nos ta trata un topiko manera seksualidat na skol, ami lo haña hopi great si nos ta siña e muchanan tur e seksualidatnan ku tin. Anto for di einanan wak kiko e mucha mes ta saka e su informashon anto hasi uso di dje. Pasobra si no, si nos ta stuur anto nos ta bisa, bon, e seksualidat ei no ta bon, esaki ta bon, bo ta haña un problema den e bida di e mucha ya kaba si e ta identifiseer mas ku e e seksualidat ku bo a bisa ku no ta bon. Pasobra e mucha no por yuda kon e ta, asina bo ta nase. Anto esei ta e, ya. Un desaroyo mi ta kere hopi importante, anto awor aki si mi a repará ku tin manera un un ambiente tin bia rebellious, na Sí, ingles lo bo bisa. rebeldia un tiki? Sí, sí, Aha. sí, den e parti un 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 hoben por identifiká ku algu ku den e sena sosial no tin niun otro hende ku ta identifiseer ku esei, anto mi ta haña ku Tin un un parti ofensivo i defensivo den e gedrag ei, pero hopi bia mester juist sinta papia ku otro pa komprondé for di unda e ta bini, anto si e intenshon ta. Ta puru. Sí, Ok. presis. Mi ta mira un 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 televidente bisa oordeel, saludo pa Tanchi Helen, oordeel ta huzga, dus nos tabata den e bon direkshon. Tin un pregunta tambe akinan, bo ta kere homoseksualidat ta algu spiritual? Sí, sigur, sigur. Sí? Des amor tambe ta spiritual, e ora ei? Sí, claro. Ok, ok. Spiritual na un, na un manera. Sí, esei ta un otro tópiko, pasobra nos no tin tempu pa nos bai den dje awor aki. E balansa ku nos a papia di dje un ratu pasá, e ta kuminsá na momentu ku parehanan homoseksual ta adoptá yu? Ku nan ta mira ku, pasobra ami ta pensa, ok, bo bo ta gusta un persona ku ta di e mesun sekso ku bo, bo sa ku e ora ei bo no por tin yu, pero nan ta bai adopta, adopta. Dus e ta yuda den e balansa pa mira ku ei nos tambe por forma un famia, maske nos ta un pareha di e mesun sekso. Sí, sí, sí. Eigenlijk mi ta haña esaki un pregunta hopi pret, paso ta tin un un par di siman pasá na Mi ta kere ta Blijdorp, e dierentuin na Hulanda. Nan ta tin un gay tour, anto bo ta wak tur e animalnan ku tambe ta parehanan homoseksual. Penguin por ehèmpel, si tin un yu den nan grupo ku e mama ta fayesé. E ora ei e hòmber, dos hòmbernan ta sera huntu pa kuida e yu. Anto esei ta un kos ku ta bai gewoon naturalesa esei ta. Mi ta haña esei hopi bunita. Mi ta kere tambe, ya, nos komo hende nos tambe tin e. Instinto materno, bo por bisa, pa cuida otro, anto nos tambe tin e abilidad hopi bia. Dus, dicon lo bo no haci uso di esey, anto investeer bo emocion, bo tempo, bo energia den un futuro di un medemens? Masha bunita mes pa cera un famia hunto asin'ey. Ami ta haña un desaroyo bunita. Aki na Boneiru mi no a ripara hopi pareha si nan tin, shout out. Hopi respet pa boso, mi Abo ke kisiera tin? konosí ku boso tambe. Mi tambe tin e e e sueño si di tin Sí, yu. ok. Anto tin hopi ruta, tin adoptera, Sí. pero tambe por tin un surrogate mom, mi no sa Sí. si e palabra ei ta na papiamentu, pero. Sí, ya, bo bo ta un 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 hende muhé ta karga e yu Ya, pa korekto, boso, pero ya. ku un semen di abo òf bo Ya, pareha. ya, Eksaktamente. si. Mi tempu ta seki yega, pero mi tin hopi pregunta. Dame hasi e tresnan aki, Eric. Bo ta na mi dos minuut? Si, ok, bon. Bo bida ta na peliger sierto destinashonnan na mundu ku bo ta bisa komo homoseksual bo no ta bai fakansi? Si, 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 klaro. Manera nèt nos tabata papia over di kultura, anto ku Boneiru tambe tin su su desaroyo. Tin otro kultura riba e mundu aki ku mi sa ku mi tin peliger di ta mi mes einan. Si mi ekspresá mi mes, tin kultura unda un un Como hende muhe mes lo bo tin peliger, anto esei ta mesun cos pa un homosexual. Anto ya, mi ta comprende cu asina e mundo a forma, pero tambe mi ta comprende cu nos hunto tin un responsabilidad di trata otro equally. Anto esei ta bay pa homosexual, pa hende muhe, Tur hende, homber tambe, tin culturanan mas femenino tambe bo por bisa, cu tin nan cosnan, no ta manera un cultura femenino mesora ke men cu tur hende ta safe eynan. E ta un desaroyo cu nos mester ta woke di dje, bo por bisa. Sí, y nos mester acept'é tambe. Mi ultimo pregunta, con bo ta di opinion cu homosexual ta duna respet na nan comunidad of so bo ta mira otro videonan tambe papiando di kico comunidad den su totalidad por haci cu homosexual pero di otro banda tambe tin caminda bo ta ripara cu homosexualnan no ta respeta. sierto regla òf kultura. Kon abo ta wak esei? Ya, mi ta mi ta komprondé si ami por ehèmpel kon ami mes ta, mi ta haña mi mes den un kultura ku ta hopi maskulino, e por ta manera mi ta bezig ta break some rules her en der, anto mi no ta respetá e kultura. Pero mi ta haña ku mi mester wak for di intenshon, anto esei ta e parti ku mi ta bisa, sí, mi ta kere ku homoseksualnan klaramente ta respetá tur kultura, tur hende riba e mundu aki, pasobra nan no ta bezig ta ofendé niun hende, nan no ta buska problema, nan ta bezig ta ekspresá nan mes identidat, anto tin nada robes den esei. Un hende hòmber mester por hasi esei, un hende muhé por mester por hasi esei, tur tipo di ya seksualidat ku tin tambe mester ta respetá. Anto mi ta wak ku ya den den historia bo ta wak ku tin kulturanan ku e tabata hopi mas akseptá tur tipo di seksualidatnan, de Grieken por ehèmpel, indiannan tambe, anto esei mi ta haña ta algu di ya rèspèt. Tin hende ku tambe ta pone un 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 norm ku ta hopi fásil pa ofendé nan. Anto esei tambe ta pone ku bo ta traha un un espasio pa problema, bo por bisa. Anto yora bo ta haña, ah, bo tin falta di rèspèt. Bo no ta busk'é, bo ta kre'é. Sí, sin e intenshon di e hende ta pa falta rèspèt. Ok. Mi tin ku bai bèk tòg riba e pregunta ku nos haña di un televidente over di si su homoseksualidat ta spiritual. Pasobra e bo no ta e spiritual ku bo ke men, ku bo ta aseptá, no ta mará na religion. Pasobra e pregunta ta sigui, si e ta spiritual, Dios a krea hòmber ku muhé, e ora ei homoseksualidat no ta pas den esei. Kon si bo ta mira ku e ta spiritual e ora ei? Homoseksualidat ta spiritual na e manera ku amor ta duna e posibilidat pa un hende den su spiritu, su ser, ya, komo ta bisa, sera ku un otro un hende. Anto esei mi ta haña e parti bunita di amor juist. Anto juist e tambe e un di e redenen eigenlijk ku tin mester di akseptá seksualidat den tur tipo ku tin. Paso esei ta duna tur hende e e oportunidat ku nan meresé den bida aki pa sera ku un otro un hende na un manera asina bunita ku na fin di bo bida bo por bisa wow m'a bida m'a biba ègt huntu ku un hende, m'a sera, m'a krese. Anto si bo ta blòkia un seksualidat, tambe di mes e tin afekto riba e parti di amor, anto e parti di spiritu, spiritualidat den su, ya, den su funshon eigenlijk. Sí, den su Bo ta bezig ta totalidat. stuur kos na un manera ku no ta natural. Anto esei por hasi hopi daño. Anto mi ta kere nos mester tene kidau ku esei den bida. Kiko nos ta hasi ku otro pa ku esei? Anto tambe. Mi ta haña ku ora mi ta wak un religion katóliko, por ehèmpel, bo tin hendenan ku ta bai den klooster, broeders òf zusters huntu, anto nan tambe tin regla parti seksualidat ku tin di haber ku e dedikashon ei den nan bida. Anto esei ta direktamente dirigí na spiritualidat. Dus einan tambe bo ta wak ku tin un konekshon entre e dosnan ei. Pa hende ku tin e religion ei, hopi bia nos ta komprondé esei mas lihe. Mas fásil, sí. Ya. Dus. So nos a lanta tendé mir'é kaba. Sí. Ya. Joel, danki. Hopi, hopi, hopi danki. I mi ta spera ku nos por a kuminsá kibra maske ta un tiki sker den e etapa di di e tabú aki, anto ku e ta hasié mas asesibel pa nos por ban papia mas habrí over di dje. I na di dos lugá yega na konosé nos mes. So den tur loke ku bo a bisa awe, Mi ke konkluí e bisando ku bo tin ku aseptá bo mes manera bo ta. Bo tin ku biba pa bo, no pa niun otro hende, ni pa sosiedat, ni pa nada. Al fin i al kabo, ora bo muri, ta bo bida kaba. Sí, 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 korekto. Anto danki ku mi por ta tei aki, anto kompartí tambe mi mi eksperensia, mi verhaaltje asina ei. Mi ta spera tambe ku pa tur hende ku ta bes ta wak, ku tambe si nan haña e tópiko aki interesante, papia ku otro over di dje. No no tene skondí òf tur eseinan. Papia over di esei juist. Great. Un pabia di Judy tambe di basi bo papiamentu masha masha bon mes. Danki. Di otro banda ta ken bo ta i di otro banda nos tin ku aseptá e hende tambe manera e ta. Dus kuminsá na bo mes pa asina bo por hasié ku otro. Si awe bo lanta ku un tiki kibrá di salú, Pronto recuperacion, bo ta di fiesta of ta celebra un fecha special? Pabien, gosa dje dia, pasa dushi awe, mañan nos t'ey atrobe. Mi n'ta corda kiko e topico ta, Jeff, yuda mi. Kan water, si, paso awa t'ey pa salba nos bida. Des nos ta warda bo mañan, pasobra ocho or bati. Ta ora pa awe. Te mañan ku poder di Dios.